Amaite Wanderers kuli kusangalala chifukwa chaka cha 2025 achimaliza bwino. Zadziwika kunena kuti TNM Super League yowa ndi ma champions. Apatu zatsimikizika pamene timu ya Nyasa Big Bullets imamenya ndi Mighty Tigers komano yathera draw pamene Wanderers imamenya ndi Moyale FC ndipo Wanderers yawina 6 kwa adu Pakamozu Stadium. Iyi tuli kutanthauza kuona kuti Manoma awina ndi mphamvu zonse ndipo akhala akudikirira chikhochi kwa zaka 8 chifukwa adatenga chikhochi mchaka cha 2017 mmene zikudziwikira. Pangani like, subscribe nkhani za masewero zambiri.